Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Tikulandireni nonse amene mumatitsatira kuchokera pa tsamba lino la YouTube. Dzulo tinapanga video ina yomwe timafotokoza makamaka zifukwa zokwanira bwino zimene mkuluyu amene timamudziwa kuti Bakili Mlozi TV samagwidwa chifukwa palitu nkhani kapena tinene kuti pali mphekesera zonena kuti mkulu ameneyu amasakidwa malingana ndi zinthu zina zimene yeyu amapanga ripoti kudzera m'masamba ake amchezo Facebook komanso tsamba lija la YouTube. Koma mtsiku la lero sitikukambanso za zifukwa zimene mkulu ameneyu samagwidwira. Za udolo wake tinafotokoza kale dzulo, ndipo takhala tikutsatira makomenti anthu ambiri amene munayika maganizo anu pa video imene tinapanga dzulo. Lero tabweranso ndi nkhani ina yochokeranso kwa mkulu yemweyu kamatine kuti yokhudzana ndi mkulu omwe. Nkhani imene tifuna tikambe pano ndiyonena kuti mchifukwa chiyani anthu ochuluka kwambiri amatsatira zokamba za mkulu ameneyu. Tukambatu kuti mkulu ameneyu amatsatiridwa ndithu ndi anthu ochuluka kwambiri chifukwa tikapita ndithu ma social media handles mwake, makamaka tikapita pa YouTube channel chake ndithu ndi chama subscribers ambiri 100,000 plus, ngati sitikunama ndithu ndi almost 150 140 somewhere there subscribers. So tikakamba nkhani ya subscriber, ndi munthu amene amapanga subscribe akaona kuti zimene zikuyankhulidwa kumeneko zamusangalatsa komanso amazitsatira bwino. Tikapitanso pa tsamba la mkulu ameneyo la Facebook, tikapezanso kuti nayenso kumeneko kuliso anthu ochuluka kwambiri amene amapanga follow ndithu pafupifupi 300,000 followers. Followers ni munthuso amene amatsatira ndithu makamaka zimene munthu ameneyu amafotokoza komanso zimene amayika pa tsamba lake la mchezo. Tibwereni ku topic yathu kuti kodi mchifukwa chani mkulu ameneyu ali ndi khwimbi la anthu lomutsatira. Wani tipereke chifukwa choyamba chotena kuti mkulu ameneyu ni munthu amene amatsata bwino mbiri, kapena amene pa Chingerezi tinene kuti history. Ndipo kwa amene munayamba kumutsata ndithu pakanyengo wakhala kufotokoza ndithu mbiri za anthu osiyanasiyana andale komanso ena oti si andale pa dziko lino lapansi. Amalawa mbiri ngati tidatsatirako zinthu zosiyanasiyana muna zakunja komanso history yosiyanasiyana ndi chifukwa cha mkulu ameneyu. Kwa amene ndithu tidayamba kumutsatira pakanthawi, ni munthu amene amakhala ndithu ndi information yochuluka bwino, ndipo ukamamvera zokamba zake zimapereka moyo komanso kupereka chikoka kuti kumatu munthu ameneyu sokuti akungoyankhulapo za pakala koma chimene kuyankhulacho akuchidziwa ndithu, kotero kuti zimenezi ndi zina ndithu mwa zinthu zimene anthu ochuluka kwambiri amamutsatira mkulu ameneyu amene tikunkambapo kuti mkulu wa Bakili Mlozi TV. Ameneyu ndithu akuona kuti alandire ulemu wake chifukwa amadziwa ndithu kusatakula mbiri ya zinthu zosiyanasiyana. Akamafotokoza apa wekha chimwemwe kudzadza tsaya kumadabwa kuti koma izidi ndikuzimva kuchokera kwa Malawi mzanga. Ndithu chimenecho ndi chifukwa chimodzi mwa zifukwa zingapo zimene anthu ambiri amamutsatira mkulu ameneyu wa Bakili Mlozi TV. Chifukwa china chimene anthu ena amamukonda mkulu ameneyu ndi chonena kuti musayiwalenso kuti mkulu ameneyu amakambako nkhani za ndale, ma political issues amene amakhala kuchitika mdziko muno. Yeyu ndithu amalowerera ndithu ndikuyamba kugadabula nkhani zimenezo, kotero kuti akamafotokoza nkhani zimene akunenena ake koma zikusangalatsa ena ake mwanjira ina komanso mwachidziwikire, ndikuti gulu limene likukondwerera ndi zimene yakuyankhula kapena gulu limene likuchemereredwa mukufotokoza kwake ndi limene limakhala ndithu likukondwera, kotero kuti limakhala likuyimba malikhweru m'masamba ake amchezo. Ndi munthu mmodzi ndithu amene amataka kuyika video pa Facebook paja makhala kuti chikhwimbi cha anthu chochuluka chimakhala chikuthamangira ndithu kuti chikamve kuti kodi mkulu ameneyu wabweranso ndi yotani kodi. Bakili Mlozi TV ndithu ndi mmodzi mwa anthu amene
amakambako ndithu zochitika za mdziko lino. Komanso kuli mkulu wina amene amazitcha kuti Comrade Mtanyiwa, nayenso mkulu ameneyu ndi mmodzi mwa anthu amene amalowererapo komanso kuyankhulapo makamaka pa zichitochito za mdziko lino. Osayiwalanso kuti ndi Boni Kalindo the DC, mnyamata kamene kuti munthu woopsa kwambiri, amazichemerera kutero kuti yeyo ndithu ndi munthu woopsa kwambiri, nayenso ndi mmodzi mwa anthu ochepa amene amayankhulapo pa zochitika za mdziko lino. Koma pali kusiyana ndithu kuwiri kutatu pakati pa Boni Kalindo komanso mkulu amene wa Bakili Mlows TV. Kusiyana kwake nkochidziwikire kunena kuti Boni Kalindo ndi munthu amene tonse timatha kumudziwa ndithu damba kumtsatira bwino nthawi imene mkulu ameneyo ankachita zitsutso masewero ndithu osiyanasiyana, tikamuonera ndithu kuti tikufera nje kumene kuja, komanso mapulogalamu ena ndi ena. Komanso ndi munthu amene ndithu amaoneka madera amwe akuyenda ndithu akuzungulira, pamene mkulu amene wa Bakili Mlows TV lonkhangati ndi ghost ndithu kunkhadi mphepo, makuziwa kuti kuli munthu ino wake amayankhula zina zake, komano physically sitingathe kumudziwa komanso kumuloza kuti uyu ndi mkulu amene amayendesa za Bakili Mlows TV. Komanso tikhoza kufotokoza kuti Bakili Mlows TV komanso Boni Kalindo anthu amene wawa ndithu amasiyana, kutera kuti Kalindo amaoneka kuti zochita zake nza pakanthawi pang'ono, chifukwa iyeyo uthenga wake amangobvunga audio, akangopanga audio ndi kugawa ma WhatsApp, amakhala kuti iyeyo zake zathera pompo. Kwinako mumagawana nokha audio imene kuionetsa kuti muifikitse potani. Pamene Bakili Mlows TV ndi mkulu amene amaoneka kuti technology amayitsatira bwino, ndipo ali ndi matsamba ake amene amafalitsira mauthenga ake mwanga tanena muja kuti YouTube komanso Facebook ndi zinthu zimene zimamuthandiza mkulu amene kuti azifalitsa ndithu mauthenga ake osiyana. Ndepali mkulu wina amene timamuti Comrade Mtanyiwa, mkulu amene nayenso sadziwika kuti kodi iye kodi ndi ndani kwenikweni, komanso naye amakhala kumwanza mauthenga osiyana makamaka kuyankhulapo pa zochitika za mdziko lino, makamaka pakakhala pena pake sipakuyenda bwino, pena pake pakuoneka kuti panyula, pena pake pakuoneka kuti pasemphanizika. Anthu amene wamubera ndithu ndi kuyankhulapo nkhani zawo zosiyana. Tapanga subscribe, like, comment komanso share, chifukwa pamudzi pano ubane nkhani migolo kufikiranso nthawi ina pomwe tikhalenso tikukambirana nkhani zina ndingoti mwakumanonse zikomo. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.